Landspítalann vantar milljarð á ári vegna vanreiknaðra launahækkana eftir síðustu kjarasamninga. Heilbrigðisráðherra vill ekki sjá þetta koma niður á þjónustunni. Forsætisráðherra Bretlands skrifaði aðeins undir annað þeirra bréfa sem hann sendi Evrópusambandinu í gær til að biðja frest á úrgöngu Breta. Ríkisstjórnin bjartsýn á að Bretar gangi úr sambandinu fyrir mánaðarlok. Fulltrúadeild Bandaríkjaþings fjallar nú hvort kæra eigi Trump forseta til embættis missis. Fréttaskýrendur telja litla líkur á öldungadeild þingsins sakfelli forsetan. Flokks systkin hans hafi öruggan meirihluta. Ein af 100 áhrifamestu konum heims að mati BBC íslensk og formaður Trans Íslands. Hún og Sigríður bóndi sem enginn kallar Sigur lengur fagna lögum kynrænt sjálfræði. Flóttabörnin sem nú fá kennslu í stoðdeild Háleitisskóla hafa aldrei áður gengið í skóla. Deildarstjórinn segir að markmiðið sé að byggja börnin upp fyrir framtíðina en hættan á brottvísun vofir yfir þeim. Komið sæl. Landspítalann vantar milljarð á ári vegna vanreiknaðs launakostnaðar. Heilbrigðisráðherra segir að tryggja þurfi viðunandi fjármögnun til heilbrigðisþjónustu en einnig skipuleggja þjónustuna betur. Umfangsmiklar skipulagsbreytingar standa nú yfir á Landspítalann vegna rekstrar halla. Framkvæmdastjórum hefur verið fækkað og hætt að greiða hjúkrunarfræðingum og ljósmæðrum vaktaálags auka. Landspítalann vantar 500 milljónir á ári til að takast á við vanreiknaðar launahækkanir lækna eftir kjarasamninga sem skrifað var undir 2017. Vanreiknaðar kjarabætur allra heilbrigðisstarfsmanna á spítalanum eru milljarður á ári. Þetta eru röksemdir sem er vert að hlusta á, finnst mér, sem snúast í raun og veru það að launahækkanir hafa ekki verið bættar og ég held að enginn hafi hugsað sér það að launahækkanir einstakra heilbrigðisstétta kemur niður á þjónustunni. Kjarasamningar eru að nýju lausir hjá hjúkrunarfræðingum, ljósmæðrum og læknum. Eru þetta góð skilaboð í samningaviðræður? Það náttúrulega alveg klárt að þegar við erum í miðjum samningaviðræðum, þar að segja samningarnefnd ríkisins og viðkomandi stéttarfélög, þá allt sem sagt og allt sem gert viðkvæmt. Þannig að ég held að allir hlutaðandi þurfa að hafa það bak við eyrað í sínum ákvörðunum. Forstjóri spítalans sagði í hádegisfréttum RÚV í gær að fjárveitingar til spítalans væru of naumar miðað við hlutverk hans og kröfur þjónustu. Svandi segir að ný heilbrigðisstefna eigi að koma að skipulagi á heilbrigðisþjónustuna. Við erum að bæta í á hverju ári og á Landspítala erum við að bæta við 4,8% milli ársins 19 og 20. Það á duga til. Þegar til lengri tími litið að þá þurfum við alveg augljóslega að tryggja viðunandi fjármögnun heilbrigðisþjónustunnar en við þurfum líka að skipuleggja hana betur. Forsvarsfólk Landspítalans segir að annaðhvort þurfi að skerða þjónustu, auka fjárveitingu eða reka spítalann með halla. Viðræður standa yfir við fjárlaganefnd leiðréttingu. Það að einhverjar aðgerðir komnir á þjónustunni sé náttúrulega sístu ákvarðanirnar ef það þannig. Og ég myndi vilja sjá að spítalinn næði utanum þessi mál án þess að það kemur neyra þjónustunni. Ebba Margrét Magnúsdóttir, þú ert formaður læknaráðs Landspítalans. Kemur þetta niður á þjónustunni og ef svo hvernig þá? Ég held að vissulega sé það óhjákvæmilegt að þessa niðurskurðaðgerði muni koma neyra á þjónustunni. Starfsfólk Landspítalans búin að hlaupa hratt alveg frá hruni eftir að við drógum saman. Við heyrum daglega fréttir það vanti hjúkrunarfræðinga, frestun og aðgerðum og þetta pínlítið eins og blaut tuska framan í andlitið á okkur sem störfum þarna núna þessi niðurskurða. Formaður Félags íslenska hjúkrunarfræðinga sagði í fréttum útvarps hafa áhyggjur af öryggi sjúklinga, tekur undir það? Já, ég geri það. Það er nú eins og þannig að sjúkrahús eðli þessar stofnunar er ekki eins og verksmiðja þar sem getur lokað einni línu. Þú getur ekki ákveða að hætta framlega grænar baunir en framlega bara gular. Þá yrðum við að segja að við tökum ekki á móti hjartasjúklingum í dag. Það er ekki þannig. Við ráðum því ekki hvaða flensur ganga, hvaða slys verða, túristar og ný lyf koma. Þetta kostar mikið. Ég vísa þessu bara algjörlega á bug og til ráðamanna, stjórnvalda, að það þarf að gefa í en ekki draga saman. Heilbrigðisráðherra segir að það þurfi að skipuleggja þjónustuna betur, dugar það? Og þessar aðgerðir? Ég held að þetta sé ekki spurning skipulag og þjónustunni. Vissulega kannski hægt og Páll Matthíasson að reyna að spara. Það hægt að spara kannski einhverjum efri lögum, stjórnendalögum, en fólkið á gólfinu hefur pínlítið fengið nóg og ég held að við þurfum að fara að gefa í en ekki draga saman.
Takk fyrir þetta. Takk fyrir komin hingað til okkar. Ríkisstjórn Bretlands bjartsýn á að Bretar gangi úr Evrópusambandinu fyrir lok mánaðarins þrátt fyrir bakslag í breska þinginu í gær. Undirskrift forsætisráðherrans eða öllu heldur skortur á henni hefur verið gagnrýndur af pólitískum andstæðingum hans. It just feels like we're going around in circles. It doesn't feel like we're getting anywhere. It's causing more upset amongst people because the uncertainty of what's going on. It's just rubbish. Kjósendur eru margir orðnir langþreyttir á ferlinu við að koma Bretlandi úr Evrópusambandinu. Það flæktist enn í gær þegar breska þingið samþykkti að skikka ríkisstjórn Boris Johnsons til að fá samþykki fyrir öllum lagabreytingum tengdum Brexit áður en greitt verða atkvæði útgöngusamninginn sjálfa. Fyrstu viðbrögð Johnsons við niðurstöðu þingsins voru að þverneita fyrir að ætla að biðja Evrópusambandið frest á útgöngunni. Síðar sama kvöld sendi hann þó Donald Tusk forseta leiðtogaráðs Evrópusambandsins bréf og bað frest. Það virðist þó hafa gert með hálfum hug því undirskrift vantaði á bréfið. Johnson virðist svo hafa fundið pennan sinn því hann skrifaði undir næsta bréf sem hann sendi í kjörfarið. Þar lýsir hann þeirri skoðun sinni að frestun sé arfa slök hugmynd. Pólitískir andstæðingar forsætisráðherrans segja þetta háttalag barnalegt. Ekkert hefur heyrst úr herbúðum Evrópusambandsins síðan Tusk staðfesti móttöku bréfsins á Twitter. Hann sagðist alltaf hefja samráð við leiðtoga Evrópusambandsins hvernig eigi að bregðast við beiðninni. Þrátt fyrir bakslagið í breska þinginu í gær segjast margir ráðherrar í ríkisstjórn Johnsons sannfærðir að Bretar gangi úr Evrópusambandinu eigi síðar en 31. október og að meiri hluti sé fyrir því að samþykkja útgöngusamninginn í breska þinginu. Það má allavega ljóst vera að komandi vika verður annarsum hjá Boris Johnson. Formaður VG segir landsfundarfólk ánægt með þann málefnalega árangur sem flokksforystan hafi náð, þótt auðvitað sé forystan brýnd áfram til góðra verka. 25 ályktanir voru samþykktar á landsfundi flokksins sem lauk rétt eftir hádegi í dag. Ný matvælastefna var samþykkt og aðrar stefnur uppfærðar með tilliti til loftslagsmála. Landsfundurinn nú sá fyrsti síðan VG tók sæti í ríkisstjórn. Margir nýjir hafa skráð sig í hreyfinguna samkvæmt upplýsingum frá VG og var mikil ásókn á fundunum í ábyrgðarstöður í flokknum. Við erum til dæmis búin að tala líklega mest loftslagsmálin. Þau eru eins og rauður þráður í öllu öðru sem við erum að gera. Það ný stefna að líta dagsins ljós matvælamál sem ég held að ég eftir að verða mjög svona áberandi pólitískri umræðu á næstu árum vegna þess að þau varðu þetta bæði loftslagsmálin, lýðheilsumál en tengjast líka því hvernig við getum orðið okkur sjálfbærari í matvælaframleiðslu. Og svo erum við búin að tala töluvert mikið ýmis réttindamál, mannréttindamál og svona stóru myndina í þeim málum. Þannig að það mjög margt undir búið að vera á þessum fundi. Mér heyrðist í ræðinu þinni að þú værir aðeins að tala til þeirra í flokknum sem ekki hefðu verið beint dús við það að VG færi ríkisstjórn með framsókn á sjálfstæðisflokknum. Kom það eitthvað upp á fundinu núna? Ég hef nú bara upplegað mjög mikinn stuðning við það sem við erum að gera í ríkisstjórn og ég held að svona skilabóðum frá þessum fundi til okkar í flokksforystunni sé að fólk sé ánægt með málefnalegan árangur sem náðst hefur en það er auðvitað líka verið að brýna okkur hressilega áfram til góðra verka. Þrennt lést í eldsvoða í kjölfar fjölmennra mótmæla í Santiago og höfuðborg Chile í nótt. Hækkun á fargjöldum í lestarkerfi borgarinnar hratt mótmælum af stað en talsverður ójöfnuður er í landinu. Mótmælin hafa staðið yfir í tvo daga. Það virðist litlu skipta þó Sebastian Pinera, forseti landsins, hafi dregið til baka fyrirhugaðar hækkanir á fargjöldum í lestinnar. Forsetin lýsti yfir neyðar ástandi í gær og kallaði herinn út til að aðstoða lögreglu við löggæslu í borginni. Það var í fyrsta skipti frá því að lýðræði komst á í landinu árið 1990 eftir stjórnartíð Augusto Pinochet. Efnahagsumbætur eru krafa mótmælenda í landi þar sem ójöfnuður er mikill og framfærslukostnaður hár. Og stjórnvöldum sömuleiðis mótmælt harðlega í Líbanon þessa dagana. Mótmælendur krefjast þess að ríkisstjórnin segja af sér og verði boðað til kosninga. Reiði gætir í garð stjórnvalda sem mótmælendur saka að skara eldað eigin köku án þess að hugsa almenningi í landinu. الشعب يعني عاش يحمل بقى صار ليه مدارس في مثل عالم الناس ليه كهرباء ليه ماي شو بدك ابسط امور الحياه ما عندنا اياها يعني هذا مطلب كل انسان هون موجود Og það ennþá mótmælt í Hong Kong líkt og undanfarna vikur og mánuði. Þúsundir mættu á mótmæli sem yfirvöld höfðu ekki gefið leyfi fyrir. Fámennur hópur kastaði bensínsprengjum á lögreglustöð í borginni. Líkamsárásir sem mótmælendur hafa orðið fyrir nýlega hafa hellt olíu á eldinn.
Í Barcelona sömuleiðis mótmælt líkt og undanfarna daga eða allavega síðan katalónskir sjálfstæðissinnar voru dæmdir í fangelsi á mánudaginn var. Skipulögð mótmæli voru í borginni í gær en öllu fámennari voru óeirðirnar sem spruttu út víða í borginni í fyrrinótt. Það sama var upp á teningnum í nótt. Skemmdarverk voru unnin og einhver þurftu að gista fangageymslur. Ein af 100 áhrifamestu konum heims að mati BBC íslensk. Hún og Sigríður Hlynur bóndi í Þingeyjarsveit eru bæði afar ánægð með ný lög kynrænt sjálfræði. BBC birt á miðvikudaginn lista yfir 100 áhrifamestu konur í heiminum og þar ein íslensk kona, Ugla Stefanía Kristjönudóttir Jónsdóttir. Hún formaður Trans Íslands og starfar við kvikmyndaverkefnið My Generation í Bretlandi og hjá samtökunum All About Trans sem hafa markmiði að skapa jákvæðari ímynd transfólks í fjölmiðlum. Komi pínu líka óvart og smá yfirþyrmandi einhvern veginn. Ég áttaði mig alveg á þessu fyrir en það var allt í hennu komið og hérna, en mjög ánægilegt og mjög mikill heiður. Þú starfar kannski mest í Bretlandi. Brekkan erfiðari þar? Já, ég myndi segja að landslagi þar verið mjög erfiðari og það er svolítið í takt kannski við pólitíska landslagi í Bretlandi sem mjög erfitt þessa mundir. Og það mjög erfitt að nálgast umræður réttindi transfólks og hinsegin fólks almennt. Finnur það fyrir meiri fordóma móti? Já, ég myndi segja að það verið töluvert meiri fordómar og þegar ég tala kannski opinberlega eða kem fram þá lendi ég miklu meiri fordómum og færunin rosalega mikið af áreiti, sérstaklega á samfélagsmiðlum í Bretlandi út af því. Jæja, Sigríður, hvað hefur breyst eftir þessu lög tóku gildi? Já, fyrir mig var þetta óskaplega einfalt að þegar þessi lög tóku gildi þá gat ég tekið upp nafnið sem ég var búin að sækjum áður og hafði verið hafnað mannanafnanefnd. Brautriðendurnir Sigríður og Ugla fluttu hugveiki á landsfundi VG og ræddu meðal annars lögin kynrænt sjálfræði sem samþykkt voru í júní. Sigríður Hlynur segist aðeins hafa orðið var við fordóma í kommentakerfum en þeir hrýni ekki á honum. Hon þótt alltaf skrítið hafa verið skýrður Sigurður eftir ömmu sinni sem hétt Sigríður. Mjög margir kallan áfram Hlyn eins og þeir hafa gert síðustu 50 árin. Þetta verið einhver breytt í mínu lífi sko og hvort að ég kallaður Sigga eða Sigríður eða það, ég ætlum að, það kallar mig alltaf engin sigurlingur. Það er alltaf að reyna. Og þetta bara aukafur það af þessum frábæru lögum kynnað sjálfræði. Já. Sem að hérna voru náttúrulega bara stórkostleg fyrir eins og Uglu og fleiri bara sem að sem sagt, loksins bara geta bara skilgreint sig sjálfa án þess að spurja leyfis. Donald Trump Bandaríkjaforseti tilkynnti í gær að leiðtogafundur G7 ríkjanna á næsta ári yrði ekki haldin í golfmiðstöð hans í Flórída eins og tilstóð. Fyrir ákvörðun forsetans að hýsa fundin í Doral golfmiðstöðunni í Miami sem í eigu Trump samsteypunar vakti hörð viðbrögð. Forseti var sakaður að skara eld að eigin köku í krafti embættis síns. Demókratar á Bandaríkjaþingi boðuðu á föstudag frumvarp að sérstökum lögum sem ætlað var að banna allar opinberar fjárveitingar til fundarins færi hann fram á Doral-setrinu. Og meira af Donald Trump en haldið verður áfram yfirheyrslum í fulltrúadeild Bandaríkjaþings í vikunni í tengslum við rannsókn á því hvort kæra eigi Donald Trump forseta fyrir misbeitingu valds. Nancy Pelosi, forseti fulltrúadeildar Bandaríkjaþings, tilkynnti 24. september að þingið ætlaði að rannsaka embættisfærslu Donalds Trumps forseta og kæra til embættismissis ef ástæði væri til. Tilefni var að uppljóstrari hafði komið á framfæri upplýsingum að Trump hefði þrýst á forseta Úkraínu að hefja rannsókn á Joe Biden fyrirvinandi varaforseta sem á möguleika á því að verða forseta frambjóðandi demokrata að ári. Með þessu hefði Trump misbeitt valdi sínu, impeachment heitir það á ensku ferlið þegar að forseti að kærðu til embættismissis. Today I'm announcing the House of Representatives moving forward with an official impeachment inquiry. Forsetin harneitar sakargiftum. The whole thing is a scam, it's a fix. It's all a hoax, folks, it's all a big hoax. Valin kunni leiðtogar komu saman í Philadelphia 1787 til að setja nýstofnuðum Bandaríkjunum stjórnarskrá. Þeim var í mun að tryggja lýðræði og koma í veg fyrir að einn handhafi þrískipts ríkisvalds gæti borið aðra ofurliði. Meðal annars þess vegna var sett inn ákvæði að hægt væri að kæra embættismenn til embættismissis þar á meðal forsetan. Í raun hefur þetta gerst í sárafáskipti. Til að koma forseta frá völdu með þessum hætti þarf fulltrúadeild Bandaríkjaþings að samþykkja ákæru og öldungadeildin að dæma hann frá embætti. 435 þingmenn eru í fulltrúadeildinni, núna eru þar 235 demókratar og 197 republikanar.
Einfaldur meirihluti dugar til að kæra og senda málið til öldungadeildarinnar. Þar sitja 100 fulltrúar, tveir frá hverju ríki Bandaríkjanna. Þar eru nú 53 republikanar og 45 demokratar og tveir óháðir. Til að dæma forseta frá embætti þyrfti stuðning tveggja þriðju hluta 67 öldungadeildarþingmanna. Fjórum sinnum hefur kæruferli verið hrint af stað gegn forseta og tvisvar sinnum hefur fulltrúadeild kært forseta. Fyrsta tilraunin til að koma forseta frá völdum með því að kæra hann var gegn John Tyler 1842. Sú tilraun rann út í sandin þegar að stuðningsmenn forsetans fengu meiri hluta í þingkosningum. Næsta tilraun var gegn Andrew Johnson sem tók við þegar Abraham Lincoln var myrtur. Fulltrúadeildin samþykkti að kæra Johnson en ekki öldungadeildin. Meirin öld síðar hóf fulltrúadeildin rannsókn á Richard Nixon vegna Watergate-málsins. Dómsmálanefnd fulltrúadeildarinnar þar á meðal margir samflokksmenn forsetans í republikanaflokknum samþykktu að mæla með kæru. Ekki kom til atkvæðagreiðslu vegna þess að Nixon sagði af sér. Therefore, I shall resign the presidency effective at noon tomorrow. Fulltrúadeildin kærði Bill Clinton 1998 vegna þess að hann, eiðsvarinn, sagði ósatt kynferðislegt samband sitt við Moniku Lewinsky, lærling í Hvíta húsinu. I did not have sexual relations with that woman. Öldungadeildin sakfældi Clinton hins vegar ekki, svo hann sat út embættistíð sína. Flestir telja líklegt að fulltrúadeildin kæri Donald Trump, en hverjar eru líkurnar á því að öldungadeildin dæmi hann? Þær eru mjög litlar. Republikanar eru með mjög traustan meirihluta í öldungadeildinni og mjög margir þeirra, réttæflega helmingur þeirra er að fara í endurkjör núna á næsta ári og kjósendur, hinn harði kjarni í republikanflokknum, þeir sem að kjósa í prófkjörum, þeir styðja Trump. Þannig að þeir munu ekki taka áhættu á því að ergja þennan grasrótin í flokknum með því að fara gegn Trump. Margir republikanar hafa gagnrýnt forsetann fyrir að kalla bandaríska hermenn heim frá átakasvæðum í norðurhluta Sýrlands og hafa skilið Kúrda, bandamenn í átökunum þar, eftir berskjaldaða gagnvart Tyrkjum. Það eru komnir brestir í stífluna, í varnarmúrin fyrir Trump. Lindsey Graham er byrjaður að gagnrýna hann, það eru margir aðrir þingmenn byrjaður að gagnrýna Trump fyrir alls konar atriði á síðustu dögum og vikum, fyrir Kúrdamálið, fyrir ákvörðunarvarðandi hótelið sem átti að hýsa G7-fundin. Þannig að við erum að sjá svona nokkra bresti þannig að sem við höfum ekki séð áður. Og ef að stíflan brestur, þá getur hann brostið mjög hratt og fjarað undan Trump á örfáum vikum eða mánuðum. Kraftur, stuðningsfélag ungs fólks sem greinst hefur með krabbamein og aðstandenda þeirra, frumsýndi heimildarmyndina Lífið er núna í Bíó Paradís í dag í tilefni af 20 ára afmæli félagsins. Í myndinni farið við sögu félagsins á þessum tveimur áratugum. Starfsemi Krafts felst í að veita þeim sem greinast með krabbamein og aðstandendum þeirra andlegan og félagslegan stuðning, gæta hagsmuna félagsmanna og standa vörð um réttindi þeirra. Þá heldur félagið úti stuðningshópum og veitir sálfræðiþjónustu og endurhæfingu og rekur einnig neyðarsjóð. Í myndinni sem frumsýnd var í dag er rætt við félagsmenn í Krafti í gegnum tíðina og heilbrigðisstarfsfólk. Eina sem kemur upp í hugann á mér þegar ég á að lýsa Krafti í einu orði er kraftur. Samkennd. Lífsgleði. Samhugur. Þakklæti. Kraftur í geggjaður. Fjölskylda. Skilningur. Bara algjör power. Stuðningur. Drífandi. Samstaða. Awesome. Breiðþotu ástralska flugfélagsins Qantas var í nótt flogið frá Sydney til New York án millilendingar. Flugferðin tók 19 klukkustundir og 16 mínútur og er lengsta viðstöðuleysa flugfarþegaþotu sem getur. Flogið var á Boeing 787-9 breiðþotu eða Dreamliner. 49 manns voru um borð en leiðin er rúmir 16.000 kilometrar. Forsvarsmenn Qantas íhuga að taka upp fastar ferðir milli þessara áfangastaða og var flugið í nótt fyrsta prufuferðin. Íbúar á Hofsósi eru orðnir langeygir eftir nýjum leikskóla. Móðir barna á leikskólanum segir húsnæðið óviðunandi og lítið hafi verið framkvæmt í þorpinu á vegum sveitarfélagsins. Fyrir nokkrum árum greindist mygla í leikskólanum á Hofsósi og var hann þá fluttur í bráðabirgða húsnæði. Leikskólan er núna í íbúarhúsi og þar er pláss fyrir 11 börn sem er einmitt sá fjöldi barna sem nú er á leikskólaaldri á Hofsósi. Það er ekki biðlisti eins og staðan er í dag.
en hófsúsingar halda bara í sér þegar þóra geta eignast fleiri börn. Þannig að þetta er ekki góð áhrif á hjónalífið í þorpinu. Miklar tafir hafa orðið á framkvæmdu við nýjan leikskóla sem gert er að fyrir að rísi við grunnskólan. Ástæðarnar eru fyrst og fremst þær að þetta hefur dregist í hönnun og það þurfti að gera ákveðna breytingar á húsnæðin í hönnunarferlinu þannig að það dróst. Hann segir að lögð sé áhersla á að flýta framkvæmdum eftir fremsta megni. Vala gagnrýnir að sveitafélagið hafi ekki ráðist í nýframkvæmdir á Hofsósi. Ég skora á sveitafélagið að horfa til frekara nýframkvæmda hér, hérna megin í firðinum, þar sem hefur lítið verið framkvæmd hér. Vissulega gáfu Lilja og Steinun hér frábæra sundlaug sem hefur mikið aðdráttarafl og sveitafélagið kom að því svona að einhverjum hætti en sluppu frekar létt með það og að því frá töldu hafa hér allar framkvæmdir á vegum sveitafélagsins verið viðhald. Allar nýframkvæmdir hafa bara gerst annars staðar, aðalega á Sauðárkróki. Til að mynda sinni félagsheimili hlutverki sem því sé ekki ætlað. Við eigum sko frábært félagsheimili og það hefur nýst okkur vel sem menningarhús og nýst okkur sem íþróttahús og matsalur og við erum mjög þakklátt fyrir það. En þetta er svona bara lýsandi dæmi fyrir það aðstöðuleysi sem að hér blasir við fólki að hérna krakkarnir eru í körfubolta upp á sviði og í skotbolta niður í sal og allir fá flýsa í tennar á parkettinu og svona meins. Stefán segir að þegar Loki verði við að byggja leikskólan, gerir sveitafélagi ráð fyrir að ráðast í byggingu íþróttahús. Það er eitthvað sem hefur verið kallað eftir í árum saman og ég vona svo sannlega að við komumst í það verkefni sem allra fyrst. Tvíekið Hipsum Haps heldur sína fyrstu tónleika í kvöld, en þá þegar að baki smelli. Haukur Hólm er í Bæjarbíó ásamt þeim félögum í hljómsveitinni. Já, og tilefni er útkoma plötunar best geymdu leyndamálin sem er vantalega ekkert leyndamál því þeir eru þegar búnir að gefa út þekkt lög. Fyrsta lagi sem gerður kannski þekkt er hérna Lífi sem er langar í. Það er sungið drauminn um eignast pallbíl með hestakerru og senda dótturinni vindáslíð og svoleiðis. Voru þetta æsku draumarnir? Já, þetta eru bara ennþá draumarnir held ég. Þeir langar ennþá í þetta? Já, ég er bara heilbrigða fjölskyldu og geta boðið stelpunni bóð það að fara með vinkonum í sumarbúðir. Það er ekki bara líð sem þið langar í. Þið farið svolítið óvenlega leið að því leita þið eru þegar búnir að skapa ykkur nafn en þetta eru fyrstu eiginlegu tónleikarnir ykkar. Já, húst, við erum bara tveir lúðar á altarinsinu, sko. Já. Það skrítið að vera komnir hingað að spila fyrir 250 manns uppsellt bæjarbíó, sko. Ég las haft eftir ykkur tíman í viðtali fyrir á þessu ári að svona markmiðið væri að sökka ekki. Hefur ekki það tekist þokkalega þá? Jú, ég myndi alveg að segja check. Það. Sökki ekki mikið? Sökkum stundum. Ég held að allir sökki alltaf ykkur tíman. En ekki allan tíman? Nei, eitthvað sem er bara liðbúlega mátt í nætti með að sökka alltaf ykkur tíman. Og við erum engin undan þá að það, er annað kom ekki? Við skulum fá smá tóndæmum og þá getum við dæmt ykkur til sökki nokkuð. Á, ok. Gægja, takk. Deildarstjóri nýrrar stoðdeildar fyrir börn hælisleitenda segir skólastarfið ganga eins og í sögu. Börnin komu hingað úr flóttumannabúðum og hafa aldrei gengið í skóla. Góðan daginn! Við erum komin í starffræðitíma hjá stoðdeildinni Birtu sem tók til starfa við háaleitisskóla í Álftamýri í haust. Hér fá börn hælisleitenda í Reykjavík kennslu á meðan unnið er úr umsóknum þeirra sem komu til landsins í sumar. Börnin töluðu ekki ensku við komuna til landsins og kennsla fór mikið til fram með sjónrænni leikgerði í byrjun. Við byrjum alltaf dagana eins, þannig að þau vita alveg hvað er að gerast næst og næst og næst, þannig að við reynum að tala svona svolítið sama tungumálið alltaf. Hér eru sískinin Sidar, Alla og Sivana frá Sýrlandi og frænkurnar Djúvan og Fatima sem komu frá Írak. Þau hafa aldrei verið í skóla áður, en auk þess sem þau fá stoðkennslu, sækja þau tíma með jafnöldrum sínum í háaleitisskóla. Blönduðum þeir strax inn í íþróttir bara viku tvö sem þau byrjuðu hér í skólanum og svo höfum við verið að kenna þeim að fara í sund og svo eru þau komin í verk- og listgreinar öll. Í fyrstu stóð til að stóðdeildin yrði stofnuð við Vogaskóla en fallið var frá því.
starfsfólki hér í hérna Háalitsskóla hefur tekið deildinni ótrúlega vel, allir ofsalega jákvæðar og hjálplegir. Þannig að þetta hefur gengið bara eins og maður segir vonum framar. Á meðan börnin á framförum í náminu vofir yfir óvissa hvort þau fá alþjóðlega vernd eða verður vísað úr landi. Þau reyna þó að njóta líðandi stundar. En okkar markmið er að veita þeim traust og öryggi og efla þau. Þannig að ef þau fara hérðan, þá hafa þau eitthvað til þess að byggja á. Það er ekki hérðan tómhend, eins og það stegir. Það er okkar markmið. Takk fyrir daginn! Bless. Og þá að veðri, í nótt snýst vindur í norðlegar áttir, allhvasst eða hvasst verður norðanlands þegar kemur fram á morgundaginn, en stormur suðaustan til síðdeis rigning að slitta landið norðanvert en snjókoma til heiða. Það léttir til fyrir sunnan. Kólnandi veður verður áfram framundan, en það er Sigurður Jónsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðrið hér á eftir íþróttum, en það er Einar Örn Jónsson sem býður upp á íþróttafréttir kvöldsins. Liverpool tapaði stigum í fyrsta sinn á leiktíðinni í ensku úrvalsdeildinni í dag. Liðið er þó áfram með örugga forystu í deildinni. Alfreð Finnbogason var á skotskónu með Augsburg í Þýskalandi í gær og skoraði í fyrsta sinn í 8 mánuði. Paralympics-dagurinn var haldinn hátíðlegur í fimmta sinn hér á landi í gær. Náttúrulega mikið erfiðar að þið ertu með fæturna, en... Og við tökum hús á Emil Hallfreðssyni sem er í þeirri skrýtnu stöðu að vera landsliðsmaður án félagsliðs. Það er lið sem fær mig þegar það er ekkert garantið að þeir eru mjög ánægðir með mig því ég mæta sæði. Sko. Ég er alveg sem það. Og þá er rétt að renna yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Landspítalan vantar milljarð á ári vegna vanreiknaðra launahækkana eftir síðustu kjarasamninga. Heilbrigðisráðherra vill ekki sjá þetta koma niður á þjónustunni. Forsætisráðherra Bretlands skrifaði aðeins undir annað þeirra bréfa sem hann sendi Evrópusambandinu í gær til að biðja frest á úrgöngu Breta. Ríkisstjórnin er bjartsýn á að Bretar gangi úr sambandinu fyrir mánaðarlok. Fulltrúadeild Bandaríkjaþings fjallar nú hvort kæra eigi Trump forseta til embættis missis. Fréttaskýrendur telja litla líkur á öldungadeild þingsins sakfelli forsetan. Flokksískin hans hafi öruggan meirihluta. Og ein af 100 áhrifamestu konum heims að mati BBC íslensk og formaður Trans Íslands. Hún og Sigríður bóndi sem enginn kallar Sigur lengur fagna lögum kynrænt sjálfræði. Flóttabörnin sem nú fá kennslu í stoðdeild Háleitisskóla hafa aldrei áður gengið í skóla. Deildarstjórinn segir að markmiðið sé að byggja börnin upp fyrir framtíðina en hættan á brottvísun vofi yfir þeim. Þessum fréttatíma er þá lokið og næstu frétti vera lestar í útvarpi klukkan 10 kvöld og vefurinn okkar eru uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum einnig á að hægt er að horfa á þennan fréttatíma í RÚV appinu. Við þökkum ykkur samfylgdina helgina. Hafa gott og verið sæl.